aha mayo kele ngone Anlo youth councillor mikata mie agbokpogebe mie na private sector I lead development agenda Mike miape Anlo Dukor na kpongo yiye ahedowodia akove ike sohil ha wakpo edo awo ta tokuku dede machami ga na si na wado miao awo mafia ble miao fiao bole Anlo Dukor mebe mehia ufa kpekpedewu be wanu magbenam ye wanu magbena miafe DC sawo ha ble MC sawo ble suba mikata miawo do de kai mehia na nchifafa mehia na de kawo le miao muganu to ma hana nto ofa ngoyi ta materafia adakpena awo mafia ble awo sito afadada kle miao fiao mia togbinya kle mamanyo kata cho achi avi mia party to kata coordinating council no lao mayo kata eva meta kwena mi kata ba